Nangvangji pu alun arjan kimi Nokcham Langso Production along penap Vosik niphai 25 arni adap porphai 7 apor pen thekpon longpo. West Karbi Anglong ahavar Dongkamukam pen Nokcham Langso Production atum nangvangji pu alun arjan kaselam patang pamesi penap apor paklang pon thupo. Labangso alam arjan along producer Moina Terangpi pen ajoksi kenangji ason an pedor ponlo. Lapen kacheparjan pon Jogot Pator lapen Mirbin Teronpi pensi bangso lun arjan along cheparjan ponlo. Nangvangji pu alun arjan along lunsepi Mirmali Kramsapi pensi lun ponlo. Lapen Akon Timung pensi lun ate-ot pi ponlo. Camera lapen DOP Jonasing Rongphar, makeup artist Chingbai Rongpi, music Trijit Basumatary atum pensi bangso alun arjan along chepaduk pon pen pechun ponlo. Lasi solangdo Karbi arat kedo-an atum tame penap apor Nokcham Langso Production along kahumri pen bangso lun arjan kimi kelang pen kacherapdunji aphan tame choningri padopon. News Desk Report, Karbi Anglong Live.